Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé aziyar hóbor mazé ek eza beci issá manúic mari félaiyé dé héndilla kissú hotá. Ziyán óigiyoi. Foila cúrur mazé uggúa manúic tuai no far, bafe tuadde aziya 4 bosór foijjonto tuai no far. Íba óilde Faruk Moloi Muhammod Corif, bafor nam. Manúiccúa Malaysiat mazé asé, 4 bosór age foijjonto hóbor accíl. Hotát goríyore hóbor gán aijja 2, 3, 4 bosór fán no far. Honó maincé dekódde óile, yá íbaye fúnedde óile talac goríba bafor. Íbaye hoi fare, añára así dé eçé, íbar duwá fua yó asé. Inti Bangalot sofór óiye, kintu Malaysia giyé. Iín bafor zoriya hóbor. Bafe di feçáiye. Dusára hotá, Mamrar Sangri farar mazé 2012t zal maitto giyé dé héçe háñt zon manúic tuai no fa. 2012t loralorir mazé zal maitto giyé beci, yá de beci duraduri, beci nuksan goijjé. Toi e halotor mazé zal maitto giyé dé inti manúic ín ai no fare. Háñt zon manúic, héçe ek górottu tin zon. Ei ek górottu tin zon zibá asé, 2012 baade hé góror mazé duwá fua asé, ar uggúa zerfua, uggúa morotfua, bolke hóbor doinna, e hóbor ín hoór. Toi morotfua beci gura accíl, aijja 10-12 bosór óile morotfua íba 16-18 bosór óiye bolke. Toi aijja gotá hailla fóoru 3-4 dinor mazé fuawa Mamrar Sangri farar fosenti ekkán Mog fara asé. Pañjama hoóde ekkán Mog fara asé. Mog farar moónire gail diyé buli hoiyóre. Moónire maitto dóitto saiyé buli hoiyóre, bazaiyóre. Tóile e fuaware faijjar uore beci zur zobordosti gorí e bagir maincé. E bagir maincé farailla maincór uore beci zur zobordosti gorí fuawar baf bái, bor bái, cóñço bái, maijja bái, baf, tiní zonore Moge 2012t zal maitto giyé dé yá mari felaiyé. Ar uggúa morotfua zibáre niki goto 2-3 din age faijja ókkole guñça faijjar uore annók cáiye dé, ibáre dóri dile dó, worna tuáñrar háit nái. Bondukor muúntu hon zaibou? Zobordosti fuaware dóri diya foijjé, gosái diya foijjé. Pañjama hoódde fara yían, Mamra Sangri farar fosenti. Tóile híyanor mazé moónire dóñk diyé buli hoiyóre, ham tam íbaye zaiyóre, e bagire zaiyóre dahái diyé goi, matai aníyore, en en goittó sai añáre en hoiyóre, cissanore dase lamba cura gorí aziya fuaware dóri niyé goi. Yar age yó tinnúa dóri, ítar baf mari felaiyé dé, bafor nam óilde, fua íbar bafor nam Amir Jama, Mustak Ahmod, Cobbir Ahmod. Amir Jama óiye dé baf, Mustak Ahmod, Cobbir Ahmod hoódde, e dunúa óiye dé fua íbar bái. Yar age maijjé dé hínor mazé. Ehóno fuawa ki zane asé ki nái, honó hóbor nái. Hín óilde e bagir meherbani. Ítara decór mazé 75% hókumot gorér. Ho percent? Cóte 75 bák hókumot tara sorkargiri gorér, mogor Mamrar zodi omatáttu, zodi se military gari ekkán goille, en hoile, ítara sak gorí intu luwai zagói, Fattergillattú dua. Mamra loi Fattergilla loi 20-40 mail dure asé dé, hé loi, e loiyóre zodi se, héntu pulic military gari ekkán goille, en hoile, intu udda daiyóre zagói. Luwai zagói dua. Mogor ítara hoitó sádde ki añárar 75% hókumot soler. Honnot, híyota. Musolman hók uggúa asé dé, inor fiçe uore. Híyar baade, ar nokcá ódde iín buzái de, yar baade aró kiyór só. Aziya, héçe de beggín Musolman hom, Mog beci, taráttu bonduk ó, tarár hókumot 75% sole buli hoi, zur zobordosti gorér. Yián Moge gorédde. Musolmane Musolmane ki gorér só? Kemot. Halabada Mazi, zibar nam Mahamud Husen. Halabada Mazi, zibar nam Mahamud Husen, 8 baze, ó korib 8:30 baze. 12 tarik, 8 mac, 2000, Auzubillahi minash shaitanir rajim. 12 tarik, 4 mac, 2022, 8:30 baze lota korib, Halabada Mazi, ziba Mazi, Mahamud Husen enkor, Camp 2, A12 maze, Mazi, head Mazi óiye de Zokoriya sáb. E Halabada Mazire guli mariyóre maijje. Tóile guli maijje de. Moijje ne no more, aij foijjonto óite fare moijje ettókkone, óite fare Allah basaiye, bekkín Allar átor hotá, ehón to aijjó hóbor no fai, zeddur faiye. Hospitalor mazé asé. Dusra uggúa Bocir buli hoó. Camp 2, D3, Mazi, ódode Mazi óilde Mahamud Alom Mazi, head Mazi, Halabad, head Mazi óilde ki Zokoriya sáb. Zokoriya Mazi hoó de eriya. Iín óiye de kemor. Ziba uggúa Bocir hoór, ibare suri maijje de. Ar ziba Halabada Mazi hoór, ibare guli maijje de. Toi óre de Moge zalar de. Mane, eçe Musolmane Musolmane zalar de. Ei Romzanor maze zibáye goijjó, Romzanot goi, Romzan no goi, Romzanot goijjó de yián beci marattok háraf goijjó, Romzan no óile udda ham iín no gorón sa. Kun háraf ba, iín insaniyotor nuksan. Ebbe ze goriba goró. Iba ze partor manúic óibo goi. Óra ibare dóro, ibare casti do, ziba óibo goi. Sorkarore hoi. E decor sorkar asé. Am maincé bisar gorí no fare. Ze honókkan decor sorkar asé, e decor sorkare yiánore action loibo. Lekin duniyai ehón endilla ói giyé de, tiya dile ar de, ar tiya dile rui de. Tiya dile ar de, ar tiya dile rui de. Tóile endilla goríyore ezzonore ezzone mari faiba de ki? Óibo de ki tuáñrar? Tuáñra hoddúr goríba de? Ki óibo de? Ibare maronor zoriya dec azad ói giyé. Ubare suri maronor zoriya dec azad óiye. Nuksan óiye de bái ókkol. Zobordós nuksan óiye. Goijjó de báiye, yar age yó uggúa meçi bútore gari felaiyó. Zibáye gaijjó, zetará gaijjó. Zobordós nuksan goijjó. Allar maze híinor ki goríbo? Ar uggúa manúic hambamor gañtot golai diyó, ítare bazaiyó, uitare bazaiyó, uitare bazaiyó, ze bazaiyó bazouk, casti Allar átot. Allaye deikké zobordós azab óibo híinolla. Yar baade no ar uggúa Rohingyar uththá neta, uçédde neta ariya, Banglar hotár maze óile cicu neta. Íbare guli mariyóre maijjé. Endilla zedún niki kún háraf gorédde asé, háraf kam. Iín bekkún insaniyotor nuksan. Hétolla, ónora zará asó, ham íbattú basi táko. Háliya fóru ekkán bag marká ekkán, bage gurussó faledde ekkán, ki dilam de, video dilam. Bage gurussó faler. Kiyá? Bagottú ki dut asé né, bage gurussó biyai faribó né? No fare. Foóila maáre hái félaiye, só basai raikké. Ene, toi tuáñra ta uitaré marabar, tuáñre basai rakér. Ar din tuáñre mara faibó, ar zonora ta ítare basai rakíbo, tuáñre mara faibó. Ótfa ene. Kiyá? Bagor ham endilla de. Bagor ham endilla de, bage guru sorai zane né? Zanibo né? Bage guru sorar de no né? Kiyá? Guru íbattú, guru só zibá maar fise fise duñrer, híbattú honó rasta nai de, bagor, baikkar fise fise zon sára. Kiyá? Íte nok golai de noóile. Íte ki goré? Íte nok golai de, enguri kusa mare, gordanat zai, enguri hoóri dóre. híin tuáñrare yó goríbo háilla binna. Ken? Yá, tuñí zettór mazé honikiyóre maitté hoódde eçe nozaibá, tuñí maijjó de hí fotó bidiyo iín ore nela dibou. Maijjó de ziín age maijjíla de hórkot burai goijjíla de fotó bidiyo ókkol ziín tarár hañsé asé, híin nela dibou. Híin diyóre tuáñre dóra faibou. Íte untí ar zon banaibóu manúic. Ótfai né? Hétolla ze ham iín ze gorór, ze dúne gorór, zetó zone gorór, zeéngorí gorór, tuáñra eddin ne eddin fásibá, Allar hañsé yó dóra foribá, buraitté táiba, azabot táiba, basi nofaribá. Kúni basi nofaré. Zibá óiba ógoi. Allar ham Allaye solai loi zaibou, mumikká ziyán goríbar asé, yían ói zaibou, yían Allar ummode sunnotor zoriya goré. Ze honókkan Allar hókum ziín foros raikké híin baade bad baki ham beggín sunnotor zoriya Allaye yíanoré ham lo, sunnot Rosulillar zoriya. Tóile ham yían Allar ham Allaye gorái loi zaiboi. Tuñí toór nan honó zorurot no, kiyá ói fare né tuñí kúni. Tuñí zibá uggúa kún goijjó, ar zonoré maijjó, ítar uzu firi nosó, ítar fiçótte hodon asé nosó, ítar age hodon asé nosó, ítar zoriya ki óibo yían nosó. Étolla tuñí uwá. Foran de Allaye sára honikiyá loi zai nofaré, lekin tuñí usila boinno de, yían óilde tuáñr golot. Bas, aziyar hotá eddur, onora e hamottú basi táko, Allaye bekkúnoré basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.